Сиигинэн симэнэн саҥа сарсыарда үүммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар. Бүгүн балаҕан ыйын онус күнэ, нэдиэлэбит күнэ вторник, студияҕа ыытааччы Алексей Лукин, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Онон туруҥ уһуктуҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Онто бу күн история туох бэлиэ суолу ииһи хаалларбытый? Ол курдук, 1984 сыллаахха Британия генетига Алек Джеффрис хас биирдии киһи ДНК-та тус-туспа дэҥҥэ көстөр киһи тарбаҕын курдук киһи тарбаҕын суолун курдук уратылаах буолар диэн быһаарбыт уонна генетическай бэлиэлэр диэн ааттаабыт. Онон буллаана итинтэн ыла генетическай дактилоскопия үөскээбит. Кырдьык даҕаны хас биирдии киһи бэйэтэ тус-туспа ураты буолар, бэл бу тарбахпыт суоллары кытары майгыннаспаттар. Ото киһи майгыта уонна дьылҕата Бу кини төрөөбүт күнүттэн уонна төрөөбүт ыйыттан, сылыттан кытары тутулуктаах дииллэр. Холобура, балаҕан ыйыгар төрөөбүт киһи холку, наҕыл майгылаах, олох тугу биэрэринэн олорор. Хаһаайыстыбыннай, баалын баайын-дуолун ыспат, тохпот, харчыны ааҕан, суоттаан туттар. Айылҕа биэрбит дьоҕурдара байҕал түгэҕэр курдук дириҥник кистэнэ сылдьаллар, Ону таба тайанан тайаннай арыйдахха дэҥҥэ көстөр улахан талааннаах киһи диэн этэллэр. Ото бүгүн балаҕан ыйын онус күнэ биһиги бүгүлэрбит бу күнү көмүс күһүн саҕаланар диэн ааттыыллар эбит. Маны тэҥэ бүгүн собо тиксэр, ол аата күөл кытыытыгар тахсар. Билигин салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 4-10 кыраадыс сылаас күнүһүн 18-19, илин эҥэр 0-6, күнүһүн 16-19 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Соҕуруу улуустарга 5-6, күнүһүн 12-14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7-13, күнүһүн 17 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөн алын тардыытынан 4, 8, күнүһүн 10, 15, арҕаа улуустарга 6, 11, күнүһүн 15, 18, Халыма Индигир улуустарыгар 1 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 6, 10 кыраадыс сылыйыа. Дьааҥы буһарсыарда 3-5 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2-8, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1-5 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-8 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Дьокуускай куоракка буһар сыардалта чааска 8 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 700 тёрдан 8 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 18 20 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халлааммыт туруга итинник, онтон буоларын курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Эһиэхэ WhatsApp нүөмэрбин хатылыахпын баҕарабын. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бу күҥҥэ үтүө истиҥ тыллардаах илдьиттэргитин уонна тэттик сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Мин быыс арыт эрэ булларбын хайаан даҕаны биэрии устата ааҕан иһитиннэриэҕим. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт биэриини Евгений Тойтонов ыытыбын. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн ахсын киин куорат кэккэ кварталыгар ууну араарыахтара. Бу туһунан Водоканал пресс-службата иһитиннэрэр. Ол курдук өрөмүөн ыытылларынан бүгүн сарсыарда 10 чаастан киэһэ аҕыска диэри ууну биэрии 68, 11 кварталларга уонна онус 61, 65 кварталлар сорох учаастактарынан хааччахтаныа. Маны таһынан ахсын сарсыарда эмиэ 10 чаастан түүн 12-гэ диэри 70, 74, 23, 114, 143, 56, 59 кварталлар итиэннэ 46 квартал сорох өттүгэр Лермонтов уулуссатын 102 нүөмэрдээх дьиэтигэр ууну араарыахтара. Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгэр үс этээстээх таас дьиэҕэ гимназия уонна бастакы нүөмэрдээх орто оскуола ыаллаһан олороллор. Бу икки үөрэх тэрилтэтигэр уопсайа 500-тэн тахса оҕо үөрэнэр. Билиҥҥи кэмҥэ үөрэх тэрилтэлэригэр оҕо уонна үлэһит олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйыы сытыытык ирдэнэр. Үөрэх кыһатыгар сүрүн итэҕэстэри туоратар үлэ сайын ыытыллыбыта, онтон билигин оскуола тэлгэһэтин тула антитеррористическай күрүө-хаһаа туруоран саҕалаатылар. Оскуола иннин былаан быһыытынан основной лёжкаларын ууран бүтэрэн эрэбит. Уоннаттан иккис биригээдэбит заготовканан занимайся гынар. Оҥоро сылдьаллар, алтуон бырыһыан оҥордулар. Бу сотору кэминэн ограждениены установкалаан киирэн барыахтаахпыт. Өлүөхүмэлэр 2020 сылга ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык кириэргэ бэлэмнэнэллэр. Кэлэр сайын манна улуус нэһилиэгин ахсаанынан 23 ураһаны тутуохтара. Мантан күн бүгүн тоҕуһа номнуо бэлэм, ол курдук Дабаан, Солянка, Кыыллаах, Троицкай, Бастакы уонна Иккис Нөөрүктээйилэр, Үҥкүр, Өлүөхүмэ нэһилиэгин уонна куоратын ураһаларын 352 тыһыынчаҕа дьэндьэппиттэр. Бу күннэргэ улуус уонна нэһилиэк баһылыктара Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр ыытар дирекция салайааччытын кытта тутуу хаамыытын миэстэтигэр тиийэн билистилэр, кэлэр сылга хас биирдии ураһа барыта күрүөлээх-хаһаалаах буоларын баҕардылар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа телевизионнай сезона саҕаланна. Хампаанньа көрөөччү баҕатын учуоттаан саҥа сезоҥҥа сонун бырайыактары, биэриилэри толкуйдаата. Икки сахалыы сериалы тэҥэ асчыттарга эр дьоҥҥо аналлаах саҥа биэриилэр баар буоллулар. Маны сэргэ канал интернеккэ үлэтин өссө күүһүрдүөҕэ. Ол курдук 56 тыһыынчаттан тахса сурутааччылаах YouTube ханаалыгар оҕолорго аналлаах биэриилэри, мультиктары сахалыы тылбаастаан көрдөрүөҕэ. Биир сүрүн уратыбыт фиксики диэн бу Россия мультига биһиэхэ сахалыы тылынан саҥарда. Бу эмиэ улахан историческай түгэн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ бу фиксиктэр оттон элбэххэ үөрэтэр буолахтара дии. Онно биһиги саха оҕолоро бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан элбэххэ үөрэтэр мультигы көрөр кыахтаналар. Биһиги көрөөччүбүт сэһэн сири биириини олох көтүппэккэ көрөрөбүт, батыһан туран көрөрөбүт диэн итиэрииттин түмүгүнэн баһардыыбыт. Онтон бу сэһэн сири биири бу дьылга күн аайы бэнидиэнньиктэн саҕалаан бээнсэҕэ диэри баар буолуоҕа уонна быйыл Георгий Булусов өркөн өй биэриитэ тахсыаҕа уонна мин киһиҥи бириим эмиэ талбан диэн биэрии киһи аайы бэнидиэнньиктэн чэппиэргэ диэри баар буолуоҕа. Чурапчытааҕы физическэй культура уонна спорт институтун студена Николай Матвеев ССК кулууп сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирэн Москва куоракка буола турар бокса турнирыгар кытынна. 12 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кини икки спортсмены утуу-субуу кыайан финал аҥарыгар рингэҕэ Артур Нагапетянын көрүстэ. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Николай Матвеев хомойуох иһин баһыйтарда уонна призер аатын ылла. Адаптация барбаххайдан халайан алыбын. Чисто физически да халайабын, тыгам да халайабын. Удобный ох соперник. Хатан табылааппын, хайааппын. Узкой байды охулур. Мени оҕолорго тикисер көрүнэх канада. Тунну бүттү. Дальше ачылды. Чугастан ярын Онтон өссө биир саха боксера Екатеринбурга буолар аан дойду чемпионатыгар кыттыаҕа. Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар 52 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Василий Егоров киирсэ. Бу ыйааһыҥҥа рингэҕэ тюрдун биир араас дойду күүстээҕэ тахсара күүтүллэр. Василий бастакы киирсиини утарсааччыта суох буолан көтүтэр, онтон иккискэ саха боксерын кытта рингени үллэстэр иһин Эквадор боксера Луис Делькадо уонна Япония спортсмена Ташиквасаки Тошо көрсүөхтэрэ. Салгыы Василий Егоров Францияттан сылдьар аан дойду кубогын хаһаайынын Билал Беннамы кытта көрсүөн сөп, онтон аан дойду чемпионун панамериканскай оонньуулар үрүҥ көмүс мэтээлин хаһаайынын Йосвани Вейтияны кытта саха боксера финал чиэппэригэр эрэ киирсиэн сөп. Финал аҥарыгар Василий утарсааччытынан Олимпийскай оонньуулар чемпиона Шахабаддин Заиров буолара сабаҕаланар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оту үүнэр көлүөнэ театра балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн сүүрбэ ахсыс театральнай сезонун арыйда. Аҕыйах хонуктааҕыта артыыстар Иркутскай куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы Байкальский талисман диэн бэстибээлгэ кыттан кэллилэр. Бу туһунан уонна даҕаны театр атын сонуннарын Аня Васильева кэпсиир. Үүнэр көлүөнэ театра быйылгы театр сылын сүрдээх көхтөөхтүк атаара сылдьар. Ол курдук аны аҕыйах кэминэн балаҕан ыйын 22 күнүгэр Ярославль куоракка наҕараада ылаайанныаҕа. Онно режиссер Карл Сергучев туруоруутугар «Король Беранже» диэн Эжен Ионеско испиктээҕин көрдөрүөхтэрэ. Бу Ярославльга бириэмийэ ылыахтаахпыт. Бу Саха сиригэр быйыл биир бириэмийэ бэрилиннэ. Федор Волков Россия бастакы профессионал артыыһын аатынан бириэмийэ, Российскай Федерация правительствотын бириэмийэтэ. Ол ону баран ыла таарыйа ол испэктээкилбитин көрдөрөн кэлиэхтээхпит. Король Беранже ол эбэтэр Король өлүүтэ испиктээх ааптара Эжен Яноско абсурд театрын маастарынан биллэр. Кини айымньыларын драмата дьону олох атын өттүттэн соһутар, сөхтөрөр сыаллаах буолар эбит. Хоруол бастакы ойоҕун Маргарита оруолун толорооччу Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Марина Корнилова испиктээх ис хоһоонун салгыы бу курдук арыйар. Сүрүн туга ис хоһоонугар сүрүн темата иһин биир таптал быһылаах мин санаабар таптал уонна олох философията холобура биһиги олохпут иһин биир хаһан баҕар бүтэр уһуктаах диэн ис хоһоонноох. Испиктээкили режиссер Карл Сергучев чопчу саха уһулуччулаах норуодунай артыыһыгар, Үүнэр көлүөнэ театрын салайааччытыгар Алексей Павловка анаан кини талааныгар сүгүрүйэн туран туруорбутун бэлиэтээн аһарыахха наада. Маны таһынан Үүнэр көлүөнэ театра Хабаровскайга Уһук Илиҥҥи театрдар бэстибээллэригэр Уильям Шекспир таптал баарын тухары трагедиятын баран көрдөрүөҕэ былааннанар. Онтон биһигини көрөөччүлэри, оҕолору өссө ханнык саҥа айымньылар күүтэллэрий? Киин үбүлээһининэн биһиги Хабаровскайга, Биробиджаҥҥа, Комсомольск-на-Амуре уонна Благовещенскайга бараммыт эмиэ бэйэбит айымньыларбытын көрдөрүөхтээхпит. Бу манна хотугу норуоттар номохторунан турбут Дьолтааһа диэн испэктээкили илдьэн көрдөрөбүт уонна Беренже Хоруол диэн Эжен Ионецкай айымньытынан турбут испэктээкиллэрбитин көрдөрүөхтээхпит. Оттон бу быйылгы сезоммутугар, бу театр сылын түмүктүүр сезоммутугар Көстүмүөр диэн бу театр олоҕор анаммыт испэктээкили көрдөрүөхтээхпит, туруоруохтаахпыт. Бу сэтинньи ый бүтүүтүн диэки тахсыахтаах бу спектакль. Уонна оттон оҕолорго аналлаах Александр Сергеевич Пушкин 220 сылынан кини айымньытын туруоруохпут. Өссө биир айымньыны остуоруйаны бу өлбүт сарыабыны уонна сэттэ бухатыыр диэн. Оттон биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын театральнай сезоммут аһыллыбытынан, сүүрбэ ахсыс сезоммутунан итиитик истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги театрбытыгар гастролга даҕаны буоллун, бу манна Дьокуускай куоракка даҕаны буоллун кэлэн, сылдьыҥ, көрүҥ, үөрүҥ, көтүҥ. Дьэ бу курдук үүнэр көлүөнэ театра Арассыыйа үрдүнэн театр сылын сүрдээх көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик түмүктээри сылдьарын бэлиэтиибин. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Арсен Степанов, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр эһигиттэн батсаап илдьиттэр киирэллэр аҕыйаҕы ааҕан иһитиннэриэм ол курдук улахан сиэмитин Василисаны бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы Уус Алдан Бэйдиҥиттэн эһээҥ уонна эбээҥ баһаалыста тиэрдиҥ эрэ диэбиттэр. Ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Мин аатым Левин Ганя диэн, уонна мин биир кыыспын таптыыбын, кини аата Игнатьева Марина. Олус күүскэ таптыыбын диэбит. Наһаа үчүгэй. Онно бу радио биһиэхэ Тааттаҕа суох хаппат дии диэбиттэр. Онтон маны эһиги олохтоох дьаһалтаҕа бараҥҥыт билсиэххитин сөп. Хоһоон ыппыттар саҥаттан саҥа күн үүнэр, ол аата олох салҕанар. Барыта санаа хоту буоллун, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Бу курдук эһиги илдьиттэргитин 8914 279 22 62 WhatsApp нөмергэ суруйан ыытыҥ. Быыс булларбыт эрэ биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннотон Үҥкүлээ диэн бырайыак эһиэхэ саҕалаан эрэрин биллэрэбит. Эһиги tv.nvk собакamail.ru электроннай почтаҕа сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Манна идэтийбит туохтар коллективтар кыттыбаттар. Эһиги тэлтэннэн эбэтэр биддилэн түмсэҥҥит үҥкүлүүргүтүн сөбүлүүр буоллаххытына, бу үҥкүлээ бырайыакка хайаан даҕаны кыттыҥ. tv nvk tv.nvk собакamail.ru Өссө түгөл үүмүт үтүө сырданан күндү көрөөччүлэри. Онно бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһаан, аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллуҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онтон маарын этэн аһарбытым курдук, хас биирдии киһи дьылҕата уонна кини майгыта төрөөбүт ыйыттан биллэр оруолулар. Ол курдук балаҕан ыйыгар төрөөбүт эр киһи сүрдээх үлэһит, байанайдаах булчут, алааска тыаҕа сылдьарын ордорор. Айылҕаттан туһанара элбэх буолан, бултаан, балыктаан санаатын көнньүөрдэр, оттуун-мастыын эрийсэн, этин-сиинин эрчийэр. Салгын сиэн сэниэ эбинэр. Уу бэлиэлээх эр киһи үксүгэр элбэх саҥата суох, холку, наҕыл, киэҥ көҕүстээх, көнө майгылаах буолар. Биирдэ эмэ уу халыгырыырын курдук быыстала суох түргэнник саҥарар уу бэлиэтэ баар буолааччы. Байҕал бэлиэ уу силиилээх, анаан дьарыгырдаҕына, сөбүгэр туһаныан, уруһуйдуон сөп. Ити курдук хас биирдии киһи бэйэтэ ураты дьоҕурдаах буолар, онтон кини таба тайыныан эрэ наада, оччотугар кини оттон туох баар айылҕаттан бэриллибит талаана барыта арыллар. Ото биһи биэриибит салҕанан барар, онно бу түө сарсыарда бэрт интириэһинэй ыалдьыттаахпын, эдэр үлэһит, Кыдаана Птицына үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Күндү көрөөччүлэр, бу республикаҕа үчүгэй бэлэмнээх кадрдары бэлэмнииргэ улахан өрүттээх үлэ ыытыллар. Чуолаан манна ыччат бырабыыталыстыбата көхтөөх үлэни ыытар дии. Дьэ, Кыдаана бу бырабыыталыстыба үлэтин туһунан кэпсиир түсэрдэр. Аха, мин быйыл Майыга бу ыччат правительствота уонна управление архитектуры и градостроительства при главе РЦЯ бииргэ ыытыллар открытый опыт диэн проекка кыттан турардаахпын. Майыгата бу стажировка ааспытым быйга. Майыга ол түмүгүнэн олус улахан бэйбэр опыт ылан турар даахпын диэн тиэхпин сөп. Выпускник киһи этим быйыл, быйыл үрэхпин бүтэрбитим. Ол иһин бу открытый опыт диэн проекка кытыыны ыламмын олус үөрэн олоробун. Бэк туох идэлээххинэ чотугар? Мин былаана архитектура үөрэҕин быйыл инженерно-технический институтка СФУ-ну бүтэрбитим. Онно отой инникитин туох туунан дьарыктар былааннааххыный? Бу идэҕинэ өссө айыннарар буоллаа. Ото бу стажировка бараргар онно ити идэҕинэ тыртыҥ дуу биитэр атын хайысхалаах этэ? Хоох бэйэм специальностьпынан архитектура түтүнэн управление архитектуры республики при главе онно бэйэтигэр ааспытым практика. Эдэр чаттар элбэхтэр. Аха, мин кыта тэҥҥэ икки икки этибит. Сибиир кыыс ааспыта. А так управление архитектуры үһүө буолан киирбиппит. Ото манна эһигини хайдах таллылар? Бэҕэт баҕаран киирбит. Икки этаптаах этэ. Бастакы этабы буллаҕына заявка түһэрбиппит уонна анкета толорбуппут кыракый. Ол түмүгүнэн биһитини собеседование ыҥырбыттара уонна собеседование түмүгүнэн бу стажировка харчыска тиксибиппит. Дэн туоратын проегы иҥ көмүскэбитин буолуо Улахан проекттар хуохтар этэ, но мин үлэм в основном с муниципальными районами нэһилиэктэри кытары үлэлээһин этэ. Управление архитектуры республики буолар быһыытынан. Уонна Центром компетенции лета ыытыллар различные воркшоптарга кыттыбытым. То есть мин үлэм в основном икки чааска арахсар этэ. Управление архитектуры бэйэтигэр нэһилиэги уонна докумуоннарга төрөллөһүтүбүт. Онно иккис чааһа более практическая этэ. Отон билигин эн кулар бу архитектор киһи буоларын быһыытынан бу кулара куораппыт сайдыытын, Сахабыт сирин сайдыытын хайдах көрөҕүнүй? Төһө тэтимнээхтик сайдан эрэр? Билигин олус күүстээх үлэ бара турар диэн этиэхпин сөп. Бу аҕыйах 5 сыл, 2-3 сыл иһигэр Оннотон главное маннык же үлэ тохтообокко баран истэҕинэ сайдыы баар буола диэхин. Кыдааны бу түһаса да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Эйиэхэ үлэҕэр хамнаскар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чыпчаалары дабайаргар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибит салҕанан барар. Ол курдук кэнники кэмҥэ тос саха киинэтэ биһиэхэ эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар киэҥник биллэр уонна көстөр буолла. Сыллата араас хайысхалаах уус-уран киинэлэр, сериаллар уһуллан, таҥыллан тахсаллар. Саха киинэтигэр дьэ ордук ханнык жанр сайдыан баҕаралларый диэн хоруйга хоруйу биһиги корреспондеммыт Софья Наумова олохтоохтортон туоһуласта. Эһиги санааҕытыгар саха киинэтигэр ханнык жанр барсар дии саныыгытый? Биһиги санаабытыгар комедия барсар дии саныыбын. Тоҕо? Оттон күлүүлээх буоларын үчүгэй буотах да. Чем драма хайдах эрэ дии саныыбын. А, барыта даҕаны бассар курдук мин санаабар. Наһаа үчүгэйдик усталлар. Кэлиҥҥи кэмнэргэ бу саҥа режиссердар игин элбээн эрэллэр. Эдэр оҕолор, артыыстарбыт уонна наһаа үчүгэйдик оонньууллар. Итэҕэтиилээх баай диэхпин сөп. Оттон ордук Конечно, мин саныырбынан туора маннык комедия күлүүлээх оҕустар үчүгэйдэр биэхэ. Тутус бэйэбэр. Мин санаабар саха киинэтигэр драма бассара буолуо. Драмаҕа быдан көстөр курдук саха олоҕо, саха инники туга игин уруккута билиҥҥитэ. Ол биһи драманы көрөн улааттахпыт. Онон мин драма диибит. Наһаа маннык күлүгээннээх ити. Холобура өлөрсүү инди хахаларга хадьаары барбат дии саныыбын. Күлүүлээх, игин итинник комедия ордук дии саныыбын. Олохпуттан сиэринэн игин. Оттон итинник киинэлэртэ куттанабын. Ол иһин көрбөппүн. Ата комедия иһин буоллаана дьэ үөрүүнэн көрөбүн. Она авторская, нуарная, как бы артхаусная киинэ постарова делаю. Ну, там, наһаа блокбастеринг буолбакка. Молодежный өттүнэн буолуо комедиялар, туох киинэ бэйэтэ тахса турар, ол өттүнэн яһаныыбын. Онно боевиктар иннин курдук буолуо туох романтикалар иннин курдук буолуо диэн Күндү көрөөччүлэр ити курдук дьон санаатын иһиттибит ордук ханнык жанр сайдыан баҕаралларын саха киинэтигэр уонна маны таһынан бу трейлеры биһиги мээнэҕэ көрөн аһарбатыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр дьэ бу саха киинэтин аан дойдуга тарҕатар продюсер Сардана Савина. Үтүө Сардана. Үтүө Сардана. Аха, дьэ Сардана, ити дьонтон туһаластыбыт. Ханнык жанр ордук саха киинэтигэр сайдыан сөбүйден? Эн ханаҕар дьэ хайдаа продюсер киһи Отun мин продюсер киһи быытынан араас жанр бартайнын диэхпин баҕарабын. Оннук баҕалаахпын. Отун билигин даҕаны саха киинэ устааччылар араас жанр үлэлииллэр. Драма да буоллун, комедия да буоллун. Бу билигин де бу Ийэкээм диэн бэрт интириэһинэй киинэ дьон дьүүлүгэр тахсаары турар. Премьерата бу 12 чыла болар ди. Балаҕан ыйын 12 чылытар буолар. Чэппиэртэн саҕаланар. Туох баар Саха сирин кинотеатрдарыгар буолуоҕа. Онон ыалдьыттарга, көрөөччүлэргэ диэххин баарын кэлэн көрөн сэргээн, тоҕо диэн бу киинэнэн биһиги саха киинэтин үлэһиттэрэ хаҥа сезоммутун арыйабыт. Театрга сезон курдук ол курдук киинэҕэ эмиэ сезон баар диэххэ сөптө. Биһиги кэннибиттэн элбэх киинэ эмиэ уочараттаһан турар. Онон бу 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 күһүн, кыһын, хаас эмиэ элбэх киинэлэр эһини үөрдүөхтэр диэммин эрэнэбин. Эрэннэрэбин. Ото бу киинэни кимнээх уһуллулар? Бу киинэ буоллаҕына билэргэ курдук Дмитрий Давыдов диэн режиссер бар. Кини Аммаҕа олорор, бэйэтэ учуутал идэлээх профессиональный режиссер буолбатах эрээри бу иккис кини холонуута. Бастакы киинэтин «Костер на ветру» мин бэйэм эмиэ промо-продюсер быһыытынан араас фестивальга кытыннараммын элбэх кыайыыны ылбыт киинэ. Дьон дьүүлүгэр тахсыбыта, элбэх киһи сэҥээрбитэ, омук дьонноругар тиийэ. Ону бу иккис үлэтэ буолан таххар. Дима сүрүнүн уратыта диэн буоллаҕына сценарийын бэйэтэ суруйар. Бу холобура туох да литератураҕа олоҕурбут буотах бэйэтэ маннык айан таһааран суруйар сценарийдаах сценарийдардаах. Биир эрэ икки эрэ буотах онтукута элбэх. Бу иккис табыллыбыт сценарийынан бу киинэ уһуллан тахсты диэхпин баарым. Сүрүн ролларга астыктык оонньуур биһи Саха сирин биллэр артыыстара Петр Садовников уонна Зоя Багынанова. Оттон драма жанрын этэр булаха драма, ким эрэ социальный драма дии, ким эрэ психологическай драма дии. Ол да буоллар олоххо баар, күннээҕи олоххо баар диэбит курдук. Ото бу трейлерин көрдөххө сидер бэрт ыарахан бай курдук дии. Отон оннук курдук улуу канаман миһан абыр инник жанр толкуйдатар эмиэ баар буолуохтаах. Курук күлэ үөрэр хадьыбак булаан. Толкуйдатар киинэ эмиэ наада диэн. Киһи олоҕор ото маннык чахчы буолуон сөп курдук. Оннук баар буллаа дии. Отон бу хаамай тугутан идеята диэн туох буолар? Төрөппүт уонна оҕо сыһыана. Хаһан баҕар эн төрөппүттэрдээх буоллаххына кырдьаҕаска дылы оҕо буолар буллаан. Ийэлээх аҕалаам аҕам тыыннаах буоллахтарына хаста хастаах уонна хастаах дуонна хастаах буолар. Ол эн төрөппүтүн уонна бэйэн сыһыанын туһунан. Бу кини холобур бу сүрүн ролга оонньуур дьоруой Руслан диэн ааттаах. Кини бу уустук тохторго түбэһэр ийэтэ ыалдьар буолан сону көрүөххүт. Кэпсээн кэспэппин. Спойлер диэн спойлер диэн. булан хаалын диэн. Ити икки ааттаах эбит Нет Бога кроме меня. Бу сценарийын кини бэйэтин нууччалыы суруйар, ол иһин бастакы аата нууччалыыта Нет Бога кроме меня диэн буолбута. Сахалыытыгар биһи бу прокатный сценаларбытыгар саха сиритилэр ийэкээн диэн ааттаабыппыт. Уонна бу киинэ интэриэһинэй диэн буоллаҕына артыыстарбыт үчүгэйдэр, олус талааннаах табыллыбыт халана кастинг буолан таҕыста диэх баар. Уонна музыкалаахпыт интэриэһинэй баайы, ол таһынан буоллаҕына манна дапсы бөлөх музыката тутуллар. Онон мин экран нөҥүө махтаныахпын баҕарабын. Георгий Сыгучевка кини көҥүл биэрэн биһи кинилэр икки кырыыларын устан таһараммыт утуннубут бу киинэҕэ. Ото кимнээх уһуллулар кулура? Режиссер уонна ааптар сценарий Дмитрий Давыдов, оператор-постановщик Иван Семенов, кини эмиэ бу Диманы кытта уже иккис үс сырыыта үлэлэһэрэ. Ол таһынан уонна иккис режиссерунан биллэр режиссер бэйэтэ эмиэ Степан Бурнашев үлэлэстэ, кини же монтажка үлэлэспитэ. Ол туһунан таһынан звукоператор биллэр биир баар суох специалиспит Иннокентий Сивцев. Ол таһынан музыкатын уонна звугун таҥыытыгар буна Сергей Ярманов үлэлэспитэ, эмиэ элбэх кинилэргэ үлэлиир. Осунан постпродакшн уонна командабыт осана бэйэтэ персональный команда. Күүстээх команда диэн. Уну колледж оҕолоро биһини кытта үлэспиттэрэ бу Саха сирин колледжын. культуратын колледжын оҕолоро практика курдук биһиэхэ барбыттара. Мин абар үчүгэй туох ити. Бу киинэ сахалыы тылынан тахсар буолуо дии. Онно ити субтитр. Нууччалыы субтитрдаах. Саха кинде барда сахалыы кинен оллар. Уонна субтитр тылынан уонна субтитрдаах таххал буоллаали. Саха буолан баран сахалыы устар буолуох кине. Инникитин оннотон бу киинэ дьылҕатын хайдах көрөҕүн? Отон мин бэйэм продюсер быһыытынан мин өйүм санаам киэҥ айгаа бу прокакка тахсыахпыт хахырын иһигэр ол таһынан бонтон регионарга баатахыахпыт диэн эрэнэбин, баҕарабын диэхпин баҕарабын. Ол таһынан фестивальга кэтэһэллэр биһини. Россияҕа премьералаабыт сүрэхтэммиппит. Бастаан выбор куоракка олонно сүрүн оруолга приз ылбыта. Петр Садовников лучшая мужская роль буолбута. Туона омук сирдэригэр фестивалларга барыаҕа диэммин эрэнэрэбин. Сардаана бу түһэссэрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Махтал буккатыгар. Онотон күндү көрөөччүлэри букка барыгытын эһигини те бу балаҕан ыйын 12 күнүгэр дии. Республикабыт бары киинэ театрдарыгар дьэ бу ийэкэм «Нет Бога, кроме меня» диэн бэрт үчүгэй уус-уран киинэҕэ бука барыгытыгар барыгытын бу премьераҕа ыҥырабыт. Кэлиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиэхэ бу кэпсэтиибитигэр киинэ туһунан кэпсэппиппитигэр эмиэ истээч көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Бу саха киинэтигэр ордук драма, социально-психологическай диэбиттэр, комедия ордук барсар. Маны таһынан абааһы, иччи, аҕыйа этэ диэн эмиэ суруйаллар, бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Үтүө күнүнэн бу хатылааһын буола турар дуо диэн ыйыппыттар. Биһи көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит бэҕэһээҥҥиттэн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа дьэ бу саҥа телевизионнай сезоҥҥа үктэннэ. Онуоха дьэ эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук саҥа күн биэриини эһиги сарсыарда сэттэ чаастан аҕыс чааска диэри муучалыы тылынан көрүөххүт. Онтон аҕыс чаастан тоҕус чааска диэри сахалыы тылынан. Онон биһигини сүтэримэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэттэн балаҕан ыйыгар төрөөбүт дьон айыл майгыларын туһунан сиһилии билсэн иһиэххэ ол курдук дьэ билигин кэрэ аҥардар бу ыйга төрөөбүт буоллахтарына кинилэр хайдах майгылаахтарый? Балаҕан ыйыгар төрөөбүт киһи чумпу майгылаах буолар. Дьахталлар айылҕаттан уйан, иэйилээх дууһалаах, көрсүө, элэккэй майгылаахтар. Бэйэтин ис санаатын биллэрбэт, көнньүөрдэҕинэ бэрт диэтэр дьиибэлээх, тыллаах, өстөөх буолар. Эппиэтинэстээх, толоругас, орто баайыылаах үлэһит. Ыра санаата диэн үчүгэй киһиэхэ кэргэн тахсан, оҕо уруу төрөтөн ньир-бааччы олоруу. Дьиэтигэр-уотугар чэнчис, барытын хомуйа-бэрийэ, дьаһайа сылдьар ыалдьытымсах, үтүө хаһаайка. Онтон итинэн тураммыт, биһи биэриибит салҕанан барар уонна билигин буоларын курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт биэриини Евгений Тойтонов ыытыбын. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн арсын киин куорат кэккэ кварталыгар ууну араарыахтара. Бу туһунан водоканал пресс-службата иһитиннэрэр. Ол курдук өрөмүөн ыытылларынан бүгүн сарсыарда 10 чаастан киэһэ аҕыска диэри ууну биэрии 68 11 кварталларга уонна онус 61 65 кварталлар сорох учаастактарынан хааччахтаныа. Маны таһынан сарсын сарсыарда эмиэ 10 чаастан түүн 12-гэ диэри 73 74 23 114 143 116 119 кварталлар итиэннэ 46 квартал сорох өттүгэр Лермонтов уулуссатын 102 нүөмэрдээх дьиэтигэр ууну араарыахтара. Кэбээйи улууһун Сангар бөһүөлэгэр үс этээстээх таас дьиэҕэ гимназия уонна бастакы нүөмэрдээх орто оскуола ыаллаһан олороллор. Бу икки үөрэх тэрилтэтигэр уопсайа 500-тэн тахса оҕо үөрэнэр. Билиҥҥи кэмҥэ үөрэх тэрилтэлэригэр оҕо уонна үлэһит олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйыы сытыытык ирдэнэр. Үөрэх кыһатыгар сүрүн итэҕэстэри туоратар үлэ сайын ыытыллыбыта, онтон билигин оскуола тэлгэһэтин тула антитеррористическай күрүө-хаһаа туруоран саҕалаатылар. Оскуола иннин былаан быһыытынан основной лёжкаларын ууран бүтэрэн эрэбит. Уоннаттан иккис биригээдэбит заготовканан занимайся гынар. Оҥоро сылдьаллар, алтуон бырыһан оҥордулар. Бу сотору кэминэн ограждениены установкалаан киирэн барыахтаахпыт. Өлүөхүмэлэр 2020 сылга ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык тириэргэ бэлэмнэнэллэр. Кэлэр сайын манна улуус нэһилиэгин ахсаанынан 23 ураһаны тутуохтара. Мантан күн бүгүн тоҕуһа номнуо бэлэм, ол курдук Дабаан, Солянка, Кыыллаах, Троицкай, Бастакы уонна Иккис Нөөрүктээйилэр Үҥкүр, Өлүөхүмэ нэһилиэгин уонна куоратын ураһаларын 352 тыһыынчаҕа дьэндьэппиттэр. Бу күннэргэ улуус уонна нэһилиэк баһылыктара Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэрин ыытар дирекция салайааччытын кытта тутуу хаамыытын миэстэтигэр тиийэн билистилэр, кэлэр сылга хас биирдии ураһа барыта күрүөлээх-хаһаалаах буоларын баҕардылар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа телевизионнай сезона саҕаланна. Хампаанньа көрөөччү баҕатын учуоттаан саҥа сезоҥҥа сонун бырайыактары, биэриилэри толкуйдаата. Икки сахалыы сериалы тэҥҥэ асчыттарга эр дьоҥҥо аналлаах саҥа биэриилэр баар буоллулар. Маны сэргэ канал интернеккэ үлэтин өссө күүһүрдүөҕэ. Ол курдук 56 тыһыынчаттан тахса сурутааччылаах YouTube ханаалыгар оҕолорго аналлаах биэриилэри, мультиктары сахалыы тылбаастаан көрдөрүөҕэ. Биир сүрүн уратыбыт фиксики диэн бу Россия мультига биһиэхэ сахалыы тылынан саҥарда. Бу эмиэ улахан историческай түгэн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ бу фиксиктэр оттон элбэххэ үөрэтэр буолахтара дии. Онно биһиги саха оҕолоро бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан элбэххэ үөрэтэр мультигы көрөр кыахтаналар. Биһиги көрөөччүбүт сэһэн сири биириини олох көтүппэккэ көрөрөбүт, батыһан туран көрөрөбүт диэн итиэрийтин түмүгүнэн баһардыыбыт. Онтон бу сэһэн сири биири бу дьылга күн аайы бэнидиэнньиктэн саҕалаан бэнницаҕа диэри баар буолуоҕа уонна быйыл Георгий Булусов өркөн өй биэриитэ тахсыаҕа уоннаттан мин киһиҥи бириим эмиэ талбан диэн биэрии киһи аайы бэнидиэнниктэн чэппиэргэ диэри баар буолуоҕа. Чурапчытааҕы физическэй культура уонна спорт институтун студена Николай Матвеев ССК кулууп сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирэн Москва куоракка буола турар бокса турнирыгар кытынна. 12 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кини икки спортсмены утуу-субуу кыайан финал аҥарыгар рингэҕэ Артур Нагапетянын көрүстэ. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Николай Матвеев хомойуох иһин баһыйтарда уонна призер аатын ылла. Адаптация барбаххайдан халайан алыбын. Чисто физически да халайабын. Тыгам да халайар. Удобный ох соперник. Хатан табылааппын хаябаппын. Узкой байды охулур. Ini оҕолорго тикисер көрүнэххэ наада. Туннубит туолу. Дальше ачылдьа. Чугастан ярын Онтон өссө биир саха боксера Екатеринбурга буолар аан дойду чемпионатыгар кыттыаҕа. Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар 52 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Василий Егоров киирсэ. Бу ыйааһыҥҥа рингэҕэ тюрдон биир араас дойду күүстээҕэ тахсара күүтүллэр. Василий бастакы киирсиини утарсааччыта суох буолан көтүтэр, онтон иккискэ саха боксерын кытта рингени үллэстэр иһин Эквадор боксера Луис Делькадо уонна Япония спортсмена Ташикавасаки Тошо көрсүөхтэрэ. Салгыы Василий Егоров Францияттан сылдьар аан дойду кубогын хаһаайынын Билал Беннамы кытта көрсүөн сөп, онтон аан дойду чемпионун панамериканскай оонньуулар үрүҥ көмүс мэтээлин хаһаайынын Йосвани Вейтияны кытта саха боксера финал чиэппэригэр эрэ киирсиэн сөп. Финал аҥарыгар Василий утарсааччытынан Олимпийскай оонньуулар чемпиона Шахабаддин Заиров буолара сабаҕаланар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Бүгүн пенсия кэлбит үһү, бары пенсиялаахтары эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Чахчы даҕаны пенсия кэлэр хаһан баҕар үөрүүлээх буолар. Радио кыайан истибэппит, аргыс тэриэлкэтэ хабар дуо диэбиттэр. Аргыс тэриэлкэтэ хабарын билбэппин, ол эрэн эһиги билигин төлөпүөҥҥүтүгэр, сотовай төлөпүөҥҥүтүгэр Тэтим радио саха диэн хоруйдаххытына туохтан Play Market-тан хачайдаан баҕат уонна төһө баҕарар илдьэ сылдьаҥҥыт истиэххитин сөп буолар. Ото биһи биэриибит салҕанан барар, онно бу түһэ биһиги киһи аймах уһулуччулаах айымньытын олоҥхобут тула өссө биирдэ кэпсэтиэхпит, онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо научнай чинчийэр институтун директорын наукаҕа солбуйааччы Руслан Анисимов. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Дьэ, Руслан, бу институт туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр бэрт кылгастык сырдата түсэрэ. Биһиги институппут 2010 сыллаахха Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет базатыгар ректорбыт Евгений Саввина Михайлова бирикээһинэн тэриллибитэ. Биһиги научнай олоҥхону үөрэтии историяны эһэгэтэн көрөр буоллахха Платон Алексеевич Ойуунускай саҕаттан саҕаламмыта. Кини ол хаҕана 1907 сыллаахха суруйбут суругар Максим Кирович Аммосовка суруйбут суругар Томскай үөрэнэ сылдьан бу олоҥхо саха норуотугар сүдү суолталааҕын уонна кини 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 инники дьылҕатын туһунан суруйбут суругар биһи билэбит. Уонна кэлин даҕаны кини бу сүүрбэһэт сыллаахха. Якутская сказка сюжет ее содержание диэн бастакы олоҥхоҕо улахан статья бэчээттэтэн таһаарбыта. История кэрэлиһииринэн олоҥхону умна быһыытыйбыт кэмнэргэ ити ити кэмнэргэ кини Платон Алексеевич Ойуунускай көмүскүүр, олоҥхону көмүскүүр уонна олоҥхо саха норуотун инники дьылҕатыгар улахан оруоллааҕын, түһүү күүстээҕин бу хаһыаттарга бэйэтин айымньыларга суруйан хааларбытын биһи билэбит. Ол иһин биһи саныахпытыр бу маннык институт тэриллибитин билбитэ болор кини ханыахпар үөрүө этэ диэн. Онтон эпос каналлаах институттар аан дойдуга элбэхтэр. Барыта сүүстэн тахса эпос бар аан дойдуга. Холобур былыр биһиги киэн туттар уонна кинилэр үлэлэрин үлэлэрин холобур оҥостор институппутунан Финляндия Финляндия дойдутугар Калевала эпоһа бар. Индия Индия дойдутугар Карата Рамаяна эпостарын үөрэтэр элбэх элбэх центрдар бааллар. Кытай Народнай Республикатыгар бүйөнтөн тахса төрүт омуктар эпостарын үөрэтэр хас улахан куораттарына эмэ центрдар бааллар. Ол курдук эмиэ бу биһиги Сахабыт сиригэр маннык институт бу эпоһы үөрэтэр институт тэриллибит олус кэрэхсэбиллээх диэн этиэххэ сөп. Институкка тас дойдуларга толох ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Биһиги институппут билиҥҥи туругунан хүрбэ дойдуну кытта сибээс тутабыт. Хүрбэ дойдуттан бу эпоһы үөрэтэр, чинчийэр учуонайдары, чинчийээччилэр кытары. Холобур була биһиги бу 2015 сыллаахха конференция, международный конференция түмүгүнэн эпосоведение диэн журналы олохтообуппут. Ол журналга ол билсэр учуонайдар бары туох быһыытынан киирбиттэрэ, член быһыытынан. Онно биһиэхэ үрдүк этиибит диэн бу журналбыт билигин Россия үөрэҕин уонна наукатын министерствотын үрдүкү аттестациялыыр комиссиятын статуһун ылла. Ол аата Россия учуонайдара билигин биһиэхэ бу кандидат уонна доктор степенин ылаары сылдьар дьоннор биһи журналбытыгар үлэлэрин билиһиннэриэхтэрин сөп. Ото эн билигин көрүүгүнэн эдэр ыччат төһө сыстар быһыылаах бу олоҥхону билэр, үөрэтэ сатыыр хайдах? Олус үрдүк диэммин сыаналыыбын. Тоойдоххо бу биһи республикабытыгар бу олоҥхо уон сыла биллэриллэн ыытыллыбыта, өссө кэлэр уон сыл биллэрилиннэ. Холор биһи кэтээн көрөрбүтүнэн учууталлар даҕаны, үөрэнээччилэр даҕаны бу олоҥхоҕо сыстан олоҥхону үөрэтии эрэ быһыытынан буолбакка, толорууга холонон көрүү эмиэ республика араас албастары билэ хайылар дии. Оттон талааннаах олор көстөллөр, бааллар уонна олоҥхо билигин биһи тыыннаах олоҥхону толорон аныгы тыынныыр маннык сүрдү талааннаах олор балартан биһи үөрэр буллахпыт. Аты бу келер олоҥхо ыһыаҕа Өлүөхмэҕэ Өлүөхмэҕэ буолара. Хайдах быһыылаахтык барар? Биһи буола Өлүөхмэни көтүллээппит номнуо киһил буолла. Бу былырыын Өлүөхмэ культуратын управлениетын ыҥырыытынан уон уонча нэһилиэгин кэриэммит экспедиция ыппыппыт. Ол аата буоллаҕына биһиги сахалар уонна бэҥкилэр фольклордарын хомуйан кинилэр ытык кырдьаҕастарын алтуонча ытык кырдьаҕаһы биһиги устаммыт бу үйэтиттибит цифровой архивтаахпыт онно уурабыт. Бу экспедиция түмүгүнэн бу олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ыытыллар экспедиция. Ол онно анааммыт биһиги ол хаха уонна эбэҥки фольклорун туһунан кинигэни бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Уонна кэлэр сылга бу үгэс быһыытынан хас олоҥхо ыһыаҕын ыытыллар улууһугар улахан научно-практическай республиканскай конференция тэриллэр. Бу манна дьэ бу олоҥхо ыһыаҕа системнай комплекснай тэрээһин быһыытынан көрүллэр. Манна төрүт үгэстэри, ийэ тылы харыстыыр, төрүт үгэстэри сөргүтэр хабааннаах манна улахан тэрээһин буолуо. Ол онно биһиги институт холобур куратор быһыытынан сылдьабыт. Үлэлэһэбит. Руслан, манна бэрт кылгастык түмүк тылгын биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Оттон биһиги институт үктэриллибит оттон эбээһинэһин толоро сылдьар уонна университеппытыгар махтаныа этибит биһиэхэ маннык улахан база оҥорон бу инники үлэбитигэр көмөлөһөрүгэр оннуттан биһиги билигин энциклопедия оҥоро сылдьабыт олоҥхо энциклопедиятын ону ситэрэн-хоторон норуоппутугар бэлэхтиэхпит диэн эрэнэбит. Руслан бу үтүө сарда кэлэн ылдьыттаабы көрөн туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Эниэхэ бу айар тутар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэр билигин көрсүөхпүт, кылгас тохтобулга барабыт. Дорҕоонноох дорообо эйэҕэс эҕэрдэ саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт бүгүн балаҕан ыйын онус күнэ нэдиэлэ бүккүн оптуорунньук эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини быһа бииргэ көрөҕүт. Оннуттан билигин бу чааска, бу кэмҥэ билигин халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 40 кыраадыс сылаас, күнүһүн 18-19 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 0-6 кыраадыс сылаас, күнүһүн 16-19, соҕуруу улуустарга 5-6, күнүһүн 12-14, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 7-13, күнүһүн 17 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөн ылын тардыытынан 4-8, күнүһүн 10-15, арҕаа улуустарга 6-11, күнүһүн 15-18 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыман дигэр улуустарыгар бу сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 6-10 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Дьааҥыга 3, 5, күнүһүн 2, 8, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1, 5, күнүһүн 4, 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 700 тюрдан 8 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 18 20 градус сылаас буолуоҕа. Дьэ халлааммыт туруга итинник, оннуттан бу балаҕан ыйыгар төрөөбүт эр дьон уонна дьахтар майгыларын биһиги биллибит. Онтон дьэ билигин оҕо майгытын билиэххэ. Балаҕан ыйыгар төрөөбүт оҕо чуумпу майгылаах. Кыра киһини болҕойон көрдөххө, чөмчөкөтүн иһигэр тугу эрэ наар толкуйдуу, ырыта сылдьар курдук буолар. Улахан дьону үтүктэн киһи эрэ күлүөх курдук араастаан хамсанар, оҕолор кытта оонньуу үөрэммэтэх буоллаҕына, өр кэтээн көрөн, үөрэтэн баран биирдэ чугаһыыр. Оскуолаҕа киирдэҕинэ бастаан өйдөөн быстыбат, бэйэтин эйгэтигэр аралдьыйан, олох атаны саныы олорор буолуон сөп, улаатан истэҕин аайы үөрэҕэр эбиллэн иһэр. Ити курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги бу балаҕан ыйыгар төрөөбүт дьон майгыларын, сигилилэрин биллибит. Ол гынан хас биирдии киһи олоҕо-дьаһаҕа барыта бэйэтиттэн тутулуктааҕын өйдүөх тустаах. От Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр Кыайыы пааркатыгар мас олордуу акцията ыытылынна. Манна уоттаах сэриигэ барбыт буойуттар сырдык кэриэстэригэр барыта 20 625 мас олордуллуоҕа. Кыайыы паарката Дьокуускай куорат биир кэрэ миэстэтинэн буолуо. Саҥа болуоссакка оҕо аймах сынньанар, сүүрэр-көтөр ыллыктарын тэлгэхтэрэ. Маны тэҥэ фонтан, аныгылыы тутуулаах амфитеатр оҥоһуллуо. Николаевтар дьиэ кэргэн саҥа тутуллуохтаах пааркаттан чугас олороллор. Мас олордуута акцията ыытылларын истээт, бастакынан кыттыһарга санаммыттар. Парк Победы дьоннор мас олордубуттарын иһин биһиги кыттыһыахха бэйэбит лептабытын киллэриэххэ диэммит Тиэргэммититтэн черемуха тууран аҕаллыбыт. Оруону бу биэс туохтаах биэс салаалаах да. Биһиги биэспит семьянан өлүөнчэ. Тайдарбыт иҥин эрии кыттыллахтара буолан кинилэр өйдүүһаны сылдьаары дьиэ кэргэнэн кэлэммит мас олордоору турабыт. Онно оҕолорбут иитиигэ үөрэтэбит диэххэ айылҕаны харыстыырга кэнники кэлэн көрө сылдьыахтара биһи олордубут моспут диэннэр Оны айылҕаны харыстыыр буолуохтара диэммит. Анаабыт курдук бүгүн Дьокуускайга чаҕылхай ыпыраас күн. Кураанахсыйан турбут миэстэҕэ тыһыынчаннан мас олорбута мэктиэтигэр сэргэхсийбиккэ дылы буолбут. Оттон оҕолор хос-хос эһээлэрин, таайдарын сырдык тыыннарын чиэстээн, сарсыардаттан мас олордон үөрүүлэрэ муҥура суох. Дьиэбит таһыгар эмиэ үүнээйибит маспыт, оппут маспыт элбэх. Ол дьиэбит таһыгар баар маспытыттан бэриһиннэрэммит. Онно илдьэ кэлэн олортубут. Дьиэбит таһыгар ата үксэ бэс мас хатыҥнардаахпыт. Онно бу черемихалаахпыт. Эрдэттэн черемиха олордуохпут диэммит былааннаммыппыт. Онтон бу кэлэн баран көрөбүт үксүлэрэ хатыҥ олордубуттара эбитчэ. Сотору кэминэн Черемуха атын мастар курдук сэбирдэхтиэ, оттон саас аайы Кыайыы пааркатыгар саҥаттан тыллыа, улаатыа. Софья Наумова, Арсен Степанов, Саҥа күн Дьокуускай. Ити курдук күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриибитигэр күннэтэ то неделя устата бу маннык сылы быһа Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга анаан анал рубрика тахсар. Горный улууһун киинигэр Бэрдьиэстээххэ биллэр рационализатор Захар Павлов араас былыргы массыыналары өрөмүөннээн, иккис тыын биэрэн сүүрдэр идэлээх. Аны бу сааскыттан нэһилиэк дьаһалтатын көҕүлээһининэн Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө танка оҥоро сылдьар. Көмүс илиилээх сварщик алдьаммыт техникаҕа икки солуо төнүннэрээччи. Захар Павлов бу күннэргэ кыайыны аҕалбытты 34 диэн таанканы оҥоро сылдьар. Бастаан утаа ылсарыгар бу техника туһунан интернет нөҥүө үөрэтэн билсиспит. Онтон сүрүн прототибынан оҕолорго анаммыт оонньуур таанка макетын талбыт. Хатыам хуоҕун дии санаабытым маҥнай. Онтон дьэ боруобаланан көрүөххэ диэн ыламмын кус саҕаттан ыла бу эриксэммин ин тономо уопсай тугун биэрдим быһыылаах. Бу танкетка ГТ-71 диэн диэн базаҕа базаҕа оҥоһуллубута. Урут советский эрии кэнниттэн геологтарга анаан оҥорбуттар. Аны туран утаһама ыарахана бу башнятыгар элбэхтик төбөм үлэлээтэ. Барытын пропорциялаан, тэҥнээн, наһаа туох курдук көстүбэт гына тэҥнээн пропорцияламмын оҥораатаатыбыт. Уонна башнятыгар пушката олорор тугун төрдүн игини майгыннатан уонна люктарын барытын бээтигэр моҥоннаан оҥордоххо эрэ киһи итэҕэйэр бу дьиҥнээх Т-30 тиэтиннэр диэммин. Захар Егорович уолунаан Георгийдыын номнуо таанка каркааһын бүтэрэр. Аны техника деталларын хомуйа сылдьаллар. Бэрдигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата сүрүн материалларынан хааччыйан таанка көстүүтэ Дьиҥнээх бойобуой массыына мөссүөнүн ылыахтаах. Көннөрү кыраасканан кылабачыйар буоллаҕына оччотоҕо кулу диэн былаанныыбыт. Ол иһин араптарынан ыстаран бараммыт атын көлөһөлөрүн параднай курдук маҥан туоҕунан иҥин кырааскалыахпыт диэн былаанныыбыт. А так размера арый кыракый соҕус буолан баран олох тас өттүн олох копиялаан оригиналга сөп түбэһиннэрэн оҥорбулаан. Это оннук ба бу дьиҥнээх дьиҥнээх Т-34 уопсай кэтитэ 3 метраттан тахха бит. Ону биһиэнэ буолла бу 2 метрэ сүүрбэ. Ону ити дьиҥнээх масштабынан оҥордоххуна биһиэнигэр атын буолан хаалар. Ол иһин ити бэйэтигэр 2 метрэ сүүрбэ пропорциялаан тэҥнээн моһуоннаан кыра макет курдук оҥоһуллан оҥорон таһаардыбыт. Ахар бэйэн сабаҕалааҕынан төһө туонна ыйаһыннах таҥка буолан таккай дигини? Это икки балтараа иҥин тонна болоро булла диэн мылаандыгын иһэ дьиҥнээх мотора иҥинэ моторун иин барытын ороон ылан бырахтахпыт дии. Ол иһин чэпчээбит гусеницата иҥин ыарахан булуо уонна бэйэтин араам кузовын арааматын туга. Уонна мин оҥорбут тимирим эбиллиэ. Оччо иккини иһинэн болоро Билигэстээх олохтоохторо бары билэллэр Захар Егорович былыргы массыыналары чөлүгэр түһэрэн сүүрдэр идэлээх. Мантан күһүн оттон биһи бу көрөр танкабыт сүүрэн да кэллэҕинэ бэрдигэстээх олохтоохтор олох соһуйуохпут суоҕа. Фантазия иһин ханна барыай? Мотор олордон баран сүүрдүбүт киһи вообще үчүгэй буолуота диэбити онтон үлэтэ элбэх диэн буолар уонна тонно сыалай завод оҥорорун курдук оҥоруохха наада быыла дианын. Эһиил ыам ыйын 9 күнүгэр Захар Павлов танката Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн биир бэлиэ өйдөбүнньүгэ буолан туруо турдаҕа. Саҥа күҥҥэ Бэрдигэстээхтэн Михаил Модоской Михута. Биэриибит салҕанан барар, ол курдук дьиэ сибэккитин сорох киһи киэргэл, эмтэнэргэ аналлаах үүнээйи уонна дьиэ иһинээҕи салгыны тупсарар диэн ааттыыллар. Онтон сорохтор дьайыттан дьаҥтан харыстыыр, ыраастыыр аналлаах диэн этэллэр. Сибэкки сүрэх тымыр систиэмэтигэр үтүө өттүнэн дьайарын, киһи уйулҕата бигэ буоларыгар көмөлөһөр диэн суруйаллар. Хос иһинээҕи үүнээйи дьиэ-уот техниката таһаарар куһаҕан салгынын ыраастыыр. Сибэккини таларга ханна ыйга күҥҥэ төрөөбүтүн туһалыан сөп. Мас курдук көрүҥнээх алоэ үгүстүк ыалдьар дьоҥҥо көмөлөһөр, буортулаах бактерияттан харыстыыр аналлаах. Онтон бальзамин үөрүү уонна ис-тас эйгэ дьүөрэлэһиитин, күн энергиятын бэлэхтиир. Хоруол бегонията кэпсээннээх, ыалдьытымсах ыалга таптаан үүнэр. Герань кыыһырбыт уоҕу уҕарытар айылҕалаах, онтон кактус арааһа элбэх, ол эрээри бары биирдик үлэлииллэр. Тастан киирэр мөкү энергияны оборон ыраастаан таһаараллар. Ол иһин компьютер таһыгар, түннүккэ, киирэр аан утары сөбүлээн уураллар. Дьоппуон камелията ханна баҕарар салгыны ыраастыыр, дьиэ иһигэр холку, уу нуһараҥ олоҕу сөбүлүүр. Традисканция туора киһи ымсыы хараҕыттан быыһыыр. Онтон фикус, пылесос курдук үлэлиир, долгуйуу, хомолто хоммотугар туһалаах. Ити курдук дьиэ үүнээйитэ син биир тыынар-тыыннаах буоларынан, төһөннөн таптыыгын, кэпсэтэҕин да, үөрүүгүн үксэтэр, көрөөччүтүн истээччитин билэн тыллар, силигилии турар. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр күн күбэй ийэбитин, эбэбитин, хос эбээбитин педагогическай үлэ тыыл бэтэрээнин Уус Алдан улууһун Дыгдал сэлиэнньэтин олохтооҕун Готовцева Екатерина Петровнаны 90 сааскын туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны өссө да уһун дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ыыталлар. Онно ыраах Орто Халыма Ойуһардаахха олорор эбээ Валяттан, эһээ Захартан Дьокуускайга баар Анюта 5 сааһын туолбутунан эҕэрдэ дииллэр. Манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Долгуйабын күүтэбин эрэнэбин Эйигин көрсөмдүн Күл түһэн көрөн кыталык доҕорум Күөхтүүрүн сыһыытын тумнума Хара харахчаан кэрэ да кыысчаан Билэн булларбын харахтаргыттан Хара харахчаан кэрэ да кыысчаан Билэн булларбын харахтаргыттан Мени олустал болан көрдүкэтим Мен духам күнэйигин Сарсырда уһуктуохпун баҕарбаппын Күөхтүүбүн алы барылларан Қара қарақчан кэрэ кыысчаан Билэн булларбын харахтаргыттан Қара харахчан кэрэ кыысчаан Билэн булларбын харахтаргыттан Баҕар көрсөхпүт суоҕа доҕорчугум Бу сиргэ хаһан да Тапталым сылааһын билиэм суоҕа мин Бу төрө ол эрэ.